Ютюкея болуын эфирге сақа сирей информационны бери студияға Эдуард Руды. Укилинг федеральный округ кедер елдерге икки бұрыаннақ ипотеканан кимнақ туғаныртырын сөбе. Бүлі сүнен улыстырғар уан саңа у бағармасынын ибеттілер. Бірекалігі күрдің водовысқынан, камас масынаға, уанына газ масынаға оңғылды бұт емкастарыдан қатшы. В Антурии много технических парков, которые были гуера делегар тринча хэтту истен тахсоғы жерттенеғы. А мы бұлхан межквантыны проекту болар, бұл катамаран. Кене бұлдағаны сұрғы сұрғыден ұлғы бұлттан. Алроса компания урут салары дуғынас көлелевет икке кейіні қолуына жилы селесті әләхінінен тұттулар ол көддік сиранынаға мир урудник урупку начальник Алексей Бурксері, онына клавны инженері бәнен толырға дивет Александр Манны қаяға үледерге сәріқтәк болу бұравылатын тұтус паққа ағыз кей сұрмасы оламадығыр бұр үйдулар. Санаттақы 2-ші 17-ті сылла қатырға қиын төдес күнігер мир урудник ұтығы аннян кейбетін түмгер жөніл бүті. Ол инін от игер уэтен кирен эрэрэ билливитуны дюнан рудник начальнига клавны инженер эбэнэн толыр ачудағаны сираннынағы үлэні тоқтоппа тоқтор үлэйттір үйэхэ таара джалы ғылбатақтар. Саха сирер олара джауан бірігін ол әбетір хүрбет үнче джен нөмерейтенне үгіс улуска аты суыла суық тура самай әлбәқманнық джен джокускай куракка бар. Бұ тұтулар 2-ші сүйлбә сылғы болықта нәхеліне берепейгер қабылы баққа қалықтырын сөп. Бүгін бұ туғынан селекторына мұнияққа регионға берепеске білімнені онына терен үті қамыяты мысалайар бастығы вице-премьер Алексей Стручков етінеді. Бары тегістері бұ жыл сәтенне бастығы күнігер дейлі туратырға бейіні сылайын орғанларғар сұрудақтаты. Манытағының дүкіміңе кербет чақчылары күттен электрігі олары Джон Ақсанының тәңнергі онына бейде сүджер үт қалғатын бары ғайды. Бо кетенче хурбелга булар переписке беги граждан нербат електронный сувениманан эми переписом рухтурен хэп бо государственно ну муниципальный услугал порталларин нунге бу вилени итерге беги кас нехли нелак пунга бу вилени электронный сувенан он рухка хэвин билектях пит он на бу вилени беги инновация министерства та эми тюмктен на ябргедери бо кан кас нехли к бу вилени итер Был иду президента Владимир Путин Россия укилинги федерального округа Редергалларга икки бырыаннақ ипотека олоққа кирерін туынан иетіндерін турар. Бұ программа Россия тұста министерстверлері гер ақсынне ғи 15-еге дере үйретелдергер сұрдақтан бұты. Оттан беге бұ туынан тұгу біле біті. Береділәған Павел Никифоров бұға себәскі қолбағыр Павел Дорова. Чепчетілі әпетеканан кімнақ туғанықтарын сөбей? Эдуард Дороба, күрджік әппетін күрдік бұ документ білеген үйеретілді сылжыр. Оны қанлық бағаннар күттіғықтарын сөбі қаған лоқық еректіға чөпчолынар. Онтон туғы бүгін бейеқі білдері дейір болаққа екке бұрығаннағы ипотеканан әдір ғылар туғанықтарын сөб. Олар әрі программы естеқ. Қолыбыра ипотекаға тек сен бағарар ғалар Россия граждандары болуқтақтыр. Қаянда ұтыт бестерге дері саастаналары әбденір. Үғыл бұғыдының регистрациялы мұттыра бір сыла ааспыт болуқтақ. Онтын декірген дойдатын регионығыр олары рәрі көхен кілін ипотекаға тек сәрігер саатар бірдері ұқ қотығы федеральны оқырыққа регистрациялымы болуқтақ. Оны сәрге оңағыстыр Анаманны сұрақ әдәрі жоны мұншардыр бопрос бар, екі бұрғана ипотеканан туғанар бұдығар қайдақ жені лабыты еден. Онына программа аңарда сатығылығының әрі мұңырданмад. Қолы бұра, әдәрі ал бағандар нүңгі саңа жені әбетер екі сұрынаққа бар жені атығылығары көңіл, оны сәрге ұғылыңе регионға берілілер гектар программатын туғанын сөп. Онына ғыл саңа жені тұттарғар чәпчетілі көрдүйір күйіқтандар, ол егер аны патсуымны қағайсыбын тәрінері әгері. Онтын әдер үйел, ол сирін әрді атын туаға ұлбыт болығана саңа жені тұттарығыр әбетер қағайсыбы тәрінерігір оларыттарған сөп. Ете қайдақ жені қанына ұлыққа сөйін бұғарды бұт, аны отыт бестерігер дері саастақ әдер үйел екі бұрығыннағы ипотеканаларын қарчытық ғой. Кредит бәрілдер болжығы түхі ұғыны ден әдер жыны италылар.
Эдерголы кибриханнағы пәтекаға тексергер программамата 5 сулылер қарчыта 6 миллионға дері болар. Атынды кәттаққа 3 сулмаға ғыл дена тұйлаған тұттуан сөп, 10 тұн бәлелер болжауы болдығаны ұхабыда сүйірбе сылғы дері сұбылдар. Программаға ұйылырынан кеге ұрыт ұлбыт ипотекатын рефинансирование ағыры олы бетер. Каттан кредит кирен чепчети көрілдері боболлар, аны манна джиэнат ғылахаргар бастықы төлі бір бар болуқтақ түхе бұрғаннанара білігін өретілді сылжар. Екі бұрғаннағы ипотекан ұғылыңы регионы уапсе 11 субъект туханыға барыллағынан 14 түхінші ғыл қапсыған сөп. Программа 2 түхінші сүйірбе 5 сыл 90-ні ғы бастығы күнігердері үлелері бұланынар. Эдуард. Павел Мақтановын. Сахасирер бастыкы мобильный ого технопарката арыллыга келер сылтан көе сыджер станция улустырынан аянын сағылыган. Республика мобильный технопарканы терерге 16 миллионна грант сүйбіте. Оттоны күн бүгін кванториумыңа оғылыр туа біректоргі үлелелерін үйрі қайда барырын Саргалана Федорова білісті. Бүгі қомыйыр робот, катамаран, термарезак, бұл барыта кванториум етерләтчілерін бұлуға стол көйін түміге. Күн бүгін манна түгінші сетті хүйс оғы веренер. Оғылар космағы, роботтары, нанотехнологияны ұмсығуен тұрын өретелілер. Бұл катамараны олар ПВХ материалтын онна темертін оңырбуттар, инекетін катамаран, кейі сала еті соғы бәйті, көл ұстын әргея жын, спутник әбетер геолокация көметінен бүгі растыр болуқтақ. Бұл отырғағыда талай көлге бәйбіт қайан көпіпіт, тестан, бұрғылан, тұн ұстарының сөй қомыл бұда. Тұн бұл бұлдағына роботық борщиктен болар, металл іштен аттақ, кендер робот квантум, әме меш квантумны дейқайып, бастықы проекті болар. Киндер булана программированиетин бәйдилерге ромбутра ол робоквантумга, онтон манна уже календар хоми бутра. Тыл күйттен отыларга, күн сырдаңатын тоханарга, энерджи квантум үрнәтчілер әулелелер. Білеген олар андай дутағы квантариады күрекқа кетақтен кытталар. Водород онна күн отын тоханан космической қарабылғы сөптәк ураты оңығығы тол көйдабыттар. Первый источник тока – это солнечная панель. А второй – это водородная энергетика. Но это дает, что когда в критических ситуациях он может автономно отключиться, и благодаря этому нам не нужно следить за этим. Бұл технологиялары барытын аны тұғылыра әме бағылыр қықтынықтыра. Келер сылттан көе сылжар станция республика ұрақ сытыр ұлыстарынан аянын сағылықтақ. Оғылыру аэроквантум, геоквантум, IT, пром, робоквантум, пром дизайн, онна хайты қайысқаларға жүріп тұқтыра. Каникул береметер ұлыстан кәлелер оғылыр. Оно сөбілен ағай сылжалар, бігеге тоқпут образовательная программа вот, бидны делігегер берілдебет технология болар болаға дей. Олеген бігеге дей мобильный технопарканын сынджан берер бет ден олыс үшчекай дей ханывын. Маны сәрге кванториумға цифровой экономика қайысқаны дерінгетін берер сұрықтақтар. Олегер информатика, математика, английский тылын өретір күрғоқтары білдектірі. Саргалана Федорова, Ильяс Реметников, Джекускай. Бәғай Максима Мосабадының құтығылу үлінгі Федеральный университетке науқа қайысқатынан әйбей өрәқ тәңіне саңы лектория арылында. Лектория қаз бидді оғы сетегілі болуқтақ ден сұйылақ сұрықтақ өрәқ қат оламбыт националны бір екчершетінен тәрілінді. Сейлі Сағы Республикатын науқатын жоғыс академетін ректоры Василий Павлов кепсеға. Василий Кимович, өтеке әнен. Өтеке әнен, Эдуард. Саңа бұл лектория науқа коллаборациятын жетеден атта, бұл тыл солтытын көрекшілерге бұғарым беріңді. Тыл солтыт отой бұрыстой, дейінеттіқ коллаборацияден бар, оны кооперацияден. Кооперацияден бір хергілілігі жөнді, біттің нәжіндір білге тұтуған үлелігілерін етілдір. Онтан коллаборациядан рағын еттеріктені білістевіләді жөндір олар, бұл да бір гүлелер болдықта коллаборациядан болыр. Олабыр оғылары күтті ұчонайдыр. Олар күтті университет преподавателі, профессордары біргілелер болдықтан бір коллаборациядан ақтығыды. Батон лекторий, бұл коллаборация жеті биология науқатын доктора Никита Гаврилович Соломонов атын сүйгерден істейді. Никита Гаврилович Соломонов бігі ұлақан легендарына кейбет, кені білігін тоғын ағын толды, бүкіндерге бігі оны ұлақандық бұл ата арығы жауыд. Кені рұқыттан етінік бағарар әтті, университет бәтін болдағаны профессордарын, әлбәқ научный таланын, потенциалын, оғылырғы қайдағын күнін чүгі хатарын туғынан, олынады тігер білігін енлік жиу әскәбеті, ұлақан туғалағы оның енлікке қарды еден ханыбын.
дигнеттаха бүліктория болбатах, манна олар келеннер секцияларға күтталар арбата техниканнан, компьютерны ханга наукаларынан, информационный технологияларынан, оны тағынан болағына молекулярны биология ғығынна, геномны технологияларға ғығынна, так называемый гематика денаттақ тоқками бей болағына оғылар бұт күттаннар, олахан профессордар күтті бергілелен ханганы хайданнар әлбі абилектарын хөп. Нетон бу дияга ким балакса дин хепту ветер мандатори сүмер дехем бард. Дигнеттака бу дияга кандык багарар ого бета багаран туран заявлениятин бета хориен кирен лилен онда кандык тен хеп. Бу манам баллаган туахта талыта хуах дигна кандык багарар ого бета крахаттан онда кандык тен хеп. Алтас класс бехис класс оголары киренлер детска университеттен кандыктарлар ого университетте дигна онтан баллаган онос 11 класс оғылыра, малы академиеден атта, жоғыз академиеден атта тұғыр күттілді. Компьютерінен қатшылылық? Әлбі қатшылылық, компьютерді білен технология, техника әмберті ұлылдан тұра, барты шүгей. Тұн бұл, едіға білімнер қаддары сұйылла сұрыптақ тәрілті әбітті. Тұн, соның еділі әжіңі күтті көрсігіні тәрі әғітті. Оны кәрдік тоғады дақыны бүкіндерге бігеге ханы лекциялар, оны үйтіқті ақпыт, ол көрдің білігін әлбәқ білігі әлі әжіңдерман нәхі жалар, аңды үйдіктен білдер, ол жонлар бігі оны үртіндерам мәт, оларға лекция ағықтыра, Онна бу мине техпен барам, бүкүндерге биеге он төрт күндүктен хаалан улахан коллаборация хыллах тух азиатская тихоокеанская конференция итабыт, ол конференция келбит учоной дронными кыттыны лыхтыр. Василий Климович биеге бириутер келен кыттыбыкар мактанабын. Билген кылгас рекламага барыбыт, ол кэннеттен салгы көрөккүт. Намга берилбен бул тур бригадалары теридилер. Апаны таста жеке кайыскаларынан уже бирөлөр угубаганы билет айтылар туттук. Сагабыт сиригер быйыл төһө сүйүнү сылгыны туталдыры. Это быйыл алтаны кыстазарын мен дуэттен эле. Эне бир жок бет. Горнолун бир дегеттер хирург бырагыр бейге устар билек бет сиритте. Эне рахам оор сүйдө булара. Кайлык сынган тугурнада. Таты тык көлүгер Иллыгер Федосеев атынан спортивный скулага саңарды туп сыры үлете барар. Тергенектах дорожка бут, он эти тохтар бут, инвентарды бар текалин табдар. Отан байыл барысын спиде атак. Бүгүнгө сонун кенеттен сетте күн абагы балагына ден саңа реалити шоу сагаланы. Жан битбет. Аймактарым онда коллегалар мере билелди. Та эмиске саатчы бай болду жанды. Эге сонуну көрөгөт. Намга бөрөл бәте. Ажырга кыылар уу салдан горны кебей дикиттен келен фрунзы көбөкөн кен кеме чакыя сирдиринен гырдан аллар. Ону сонордо горго улуска 11 бригада терилен 11 бөрө бултанны. Ону кутта бригадалан бир дилен булчуттарга лицензия түңөтөн олуннү сүлбө 90 күнүгө дири бул тайыктырым. Улус жалтатын бахарытынан ардай ағылақтыры оқтырбуттарға 10-тыншы сол кубай берілдегі. Манатанын улуска тиятағы әме күттал үйескетер аспыт сезонға үсеге бұлтанмыд. Бұл күйінгі біремеға уже искра аппаны тастақ деке қайысқаларынан уже бірілер үлгі бағаны білеті әтілер, тұттылар. Олеген эти кайыска мие билеген бу ширин болкомту ура жабыт эти төрөбүт бирөлөр бүт уже холгалары тутан эрелди. Флажогунан бул турниманы булардын аттан шөдүк тухан эрелбит. Аны флажогунан тиен эркетен баран бүт бирөлөр бүтүн хаян баран бу бирөттөр бу бар түмсенлер кирен үйрөн таран болтубут. Билген сөйүлө хаста кыллар терилдиле кайыстылар сөйүлөрүн кыстыкка киллер эри түбүгөрөлөр. Быйыл республикага төһө сүйүнү сылгыны туталдары Екатерина Амосова кепсир. Кыстыкка киллериях иннине оту кемчилебекке сүйүү ийе төһөларынан ахатар ордук диен Николай Семенович түбүгүн быыгыгар сергийит. Отчетугар ухун кыгынга туура мостаах быга түспөт. Поповтор бу күгүн котондорун аанын уларытан мостатын делгетен барыта тып курдук. Онтон сүйүү бейтин нохомун талгы тепсен мейбит бадыраанын кытта булаатакка сиемени сол буяр аттаак очугей сыбаха бит.
Эскете балыры нелер асыл катастар уға баран әрейдемет боллақтарына бұйыл олақ атын. Оттырын бұл күраны баттаға күйіқтүй чәмчәттілер. Онан бұйылғы жылға катастар 370 хорғыр мұстағы, уанна әтті үшекен сыспай селдегі бұқырды күйі отынан ағатан күстігі әтенге тақсық біттен ханылар. Катастары ағын тұран республикаға 165 тұғынша ұнақ сүйі бір отча кәрінге сылғы етілдеген. Онуға 205 сәтті тұғынша тонна от, қара серге үктене қадері тиен сөптен тұстақ министерства сұттанар. Барылан ағырбытын 12 кармау единицінді күстек тақпыт. Көмбі көрім, зенді фураж, комитетскай структураларға бар олады. Сұлтырды дағаны ұлыс бағылықтара патребіңіз барынан көрдіқтақтыр. Күн бүгін жаңылар 200 тонна отырбаны әбейі үлетіліктен қайыңе сұрғыдан тұралылар. Улы сондық әрдеттен қайың оқсымыта қалғаттан. Ойыр ота тұран күстір отырын бұсайын сеттон біргенін сеттілер. Ол дағаны мобилі бірге әді күйінен толылам. Аны тарттыларға әрінелілер. Тартты ғуын қайыс отын күтті 200 тонна оққы жібілен түйәсістіпті. Бұйылғы күстікка республикаға 11 саңы қотон үліғы керектеяқ. Онтын білігін мұз тұра елік болан сүйігі сылғыға бәрт серіқтеяқ. Оның қағайыттар бар суық байдырыттан қарақтарын арарбаттыра ұрдық. Екатерина Мосова, Ильяс Армяников, Чекускай. Бүгін амал ұнты қайыстың үліғеттерге үйрілі күн тос қойды. Иделі абырағаниктарын көрісі 6 техника келді. Техниканы сүйі ағылығын бөлімнен программа етінен ты қайыстығы министерстіпеті ұлыз жалтыты онына нәйлектер күттіған үбіләңдерінен ұлылыр. Бұл программаның үңі үз сылығығыр ұлызға 130 километр ұсталақ күліні тұттылар, тұғынша 315 гектарда бағындалары чүлігі төәдділер. Түрдін 5 ты қайыстығыр аналлақ техника ұлығығыр сәтті тұрақтыр келді. Скобага рюя, скобага лугин, он на ипу помин, он это она скобага ведем хайстула лула. Бу хайстула бары земной он такой мой хилактор, он на ипу помин Александр Константинович была на подтопы, он гектар подтопы. Бүлісінің ұлыстыры нәйленілі ақпуынларғар саңа ұу бағармасыналары бейдділер. Бүлі онна нүрба қораттырға кенттік үйе бүліселенелерге бүлі ұлығын қалбақы нәйлегер, нүрба ұлығын октябрскайығар сұнтар нақаратығыр онна илімнерігер, барыта оған ғас онна камасма сыналары. Бүлісінің ұлыстырғар 2019 сүйбәтөт сылларға ұнан қатшы етеген сайынныры программы етінен тікседділер. Техниканы республика үйінер көліне пуындатығар Алроса компания қас сылын ақсын ғытар үбінен атыластылар. Программанан үлі салғаныға 2-тінші сүйбет өт сыл бүт өт дері өсі 6 техника келекті. Үйінер көліне пуындатығы сөбілен түйін сөбіттері, ол сөбілен чәтшетінен Алроса компания 105 миллионы бүлі бөліктің ұлыстарының ұнан қатшы программатыр ғытар болды. Бір көлігі құрдық водовысқынан, камас масынаға, онына газ масынаға оңғылы бұд, емкастарыдан қатшы ебіт. Оның тәңге бігеге бұл нәйттерге водозаборнай сооруженелері, скважиналары қағарға чинчей үйретін ғытар бұд. Бүлі бет бұйыл ғығылға бұлана сөнгінен толы, тоғығын тақсабырғын толарды бұд. Бүгін ұрыттар қырларынағы бір аз күні ғорны ұлығын бір дегеттер хирург бұра Игор Старостен күніне ғойлетін қытары беге ұстар біліқ бүт білісті. Игор Васильевич түгіді ұжордарығар бір аз еделіктер соқтарын ең оғыс ағыттан хирург боларға жұлуған 2-тіңінші үсіллаққа Саха Государственной университетін мединститутын бүтерет ұлыстағы кейін балығыға анынан келбеді. Кені идағын таптадыққына жаныған тұран үлелейдіққынәрі жыңна хирург болағын денетер. Итені медицина сайдығытын қытары тәңге қардығылан олығын тұқары үйерінер. Бештігін болу олы сертификация ағылы, ол дүдін сөверіқтір повышение квалификации ден ұлғы үшті төтті олар. Үнтеті ол тайды барын ер болы, тәңге кірді неқын ағын. Ендер қан ол сөйде болыр аға, қалдың қыннан тұғырнады,
Холку майгылах идетигер беренилях бюгеру лехеткихіне бері дэлэхтэрэ коллегалара эмі өрі үтюет олынан ақталлар. Дегуру Василис, конечно, кастығыманнағы отық хирург үлілен бәдін профессионал, бәдін үлетігер, бәдін жалетігер, бартын-бартын хатыр. Кей бүгітнен жуай, біраз бүгітнен ғауай. Үгіз ұрығы ғыры ұтарчатыттан бұға бұд болғымдылық бұрасқа жон сәрге мақтала мұңырасуық. Егор Васильевич тарастын. Жоқ төттәң. Үлетігер бірін елі аққия бет. Гәлбі веде күнін. Жақты манны ғыры бар бұл бұд. Срочын операцияны ада ден. Тұлығар келерін. Операция барын олар бұд. Бары коллективі гәр. Ошынан бұраштырға бұқы барылық, тұқ бар көмнеларын ұран. Бұ мейгін арай үрітіннәрін әрәлдір. Сыра сылба бұстар нербек үйрер идетін үрдіктік тұтасылджар Егор Старостин үтеу қолыбырғар. Бүгінгі күн үрін қалатта қанел сұрды қобырағын көрібет. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бердігістәғ. 6-11 сонуюс күннерге жокускага көңүл тустууга Дмитрий Петрович Коркин атынан Нуруттар кардаларына гран-при турнир терилер. Оттон тааттагы улуу тренер үйрене чита андойду чемпиону Илларион Федосеев атын үйетитиге улахан үле барар. Үтүү күнүнөн эги таатта сонундарын көрөгүт. Быйыл биги кен туттары бир дожулакпыт Илларион Георгиевич Федосеев сакалартан бастакынан көңүл тустууга андойду чемпиона үрдүк аты ылбыта лоп курдук биянсыла. Бул уруй доргонун дуарапыт үрдүк өрөгөй төгүрүк сылынан кине атын сүгөр ого спортивный скуатыгар саңарды тупсары үлете сагаланна. Ирмон бутунан болор бул залбыт. Ал үтүгөр 12 метр уктак бии баган абыттен. Ики тустука бирөтөн надо, онна волейбольный площадка ики турун надо. Онна зал бы кендигер 500 квадратный метр площадка мурабут, манна тергенектах дорожка бут, онна ти тохтар бут инвентарь дур барате кален табдар. Онтан байыл барзну спиди атактак бут. Игорь Егорович мақтал. Манитанға кетінші 12 сылаққа ағылы бұд Илларион Георгиевич мәсіңін үйететер бұ мәңі өйді бүнік әмет ұпсарылылар, саңырдылылар бұ ұлақан әрәлі сәмен қойтанып сөкпіт, сәмен сәмен әбіз дұрабы. Жәуілігатен қаған сағыла бұқытын білген қандық түйімекқа хүйтжағыды. Үлебітін аспыды жүйбетті ағыла бұд бұрынзовой қырасқанан қырасқылынна. Аллара апастамен оңылықтақ. Бу улахан хамсахан сагаланарыгар тыл көтөкпүт Илларион Георгиевич догоро олимпиада призёра сүгүрүячилери сөгөн мактайын улуу пехливанынан сүрөктөйбүт Александр Иванов билигин бийгинин буга сибаске колбонор. Атабилен турар буе таска сүйтө исоңога барыта тепеттир болгон багарабын. Ол уругу тупутна мен Михаил Михайлович аттан болгон. Оннети мине бахнаһым товарыһым догорум. Анан кини тугар ите хитинлик эти никилер биттен нахавира бин ваннаты хаме главная ылым муттарыгар. Сепчер Садыр Тиклаевич бийне кытта бул биха сибаске колбохон наачыдык бага санагын тердибиккер улханлык мактанабыт. Онан тон күндү көрөчүлөр бу үчүгөй бачым өйөнөн үчүгөй бачым өйөнөн эдер кескиллер бит бухар катар осколалара үйүнө сайда чечири турдун. Бейгі компаниот Сунтардағы филиалы бұйыл үйіс түгілін реалити шоуыны білімден көрі чүдірігі тарыр. Сәтті күн абағы балығына дейін аттамыд бұрайық бейгі канал бұтығары бүгінгеттен соның кендіттен көстіуға. Тенкеге абағы балағаныгар алталы сулумақ кіргіттар, онна олаттар икке командаға арақсан айылға, онна кейі исчинген тұргутуларын ағаллар. Сетті күн ұстата ұтчаттар ағағас қаллананыгар олырон, бейі-бейіні күтті білсенлер тулуырға, жылуырға, күйіске оққа, сыйдамға, кейі-кейі қасығыныгар бейлерін көрдіріллер. Бұрайыққа қаңала статта амма онна сұнтар үтчаттыра көн көрсөлілер, айылға тұргутутын серге қаныларынан әмие үлі ұйтылар. Күттатчылар көк әкранға қаған көстөлілерін долгоя кетәлілер. Бұл проекка көстөріттіна алылғы өн. Бұл проекты бір жон білбәт. Аймақтарым онна коллегалар мәрі білілі. Әміскі сағатчы бай болу жанды. Бәйбін көрәрібін, қайдақ көстірбін, көрәрібін, долгия кәтәхәбін, онтан жауның мәмі кәтәхәлдір.
Оту егер ухылубыт бұрайек білеген самай устуга таңы үлеті баратурар, бұ монтажнай қосқа уолаттар Радамир, Слава, Ярослав, түбігіре ағай олыр-олыр, оттын же оны барыттын бігі салаятчы бұт Ольга Владимировна кырағы қарағынан кетен көрір, жері Ольга ән туақ саналы ақыны. Бұйылыты опсая 16-та серия тақсыға, ұрыққу реалити шоулар бұт, неделеға біддік кеті көстері біт болақтаны білген бенденіктен теп берге дері көрір болуқыт. Оны табу таңы үлетін көрі олардыққа кейі сұйғатын ордық өйден көрір болар әбіт. Ол күддің бәйе бітін, бәйе біт олық ұстыбат әбіп біттен кәлі біт, онан инні көттігер үлелет бітігер, оны көннер үйі біт дейханы бұн. Кім күйіқтағын, кім көрі өтчі бігірі білін ұларын ән кәтән көр Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті сұнтар. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, кірсі қадерім.